bwrwi mora nangnai ma chosma bandrijwk. O wansukma nwng bo type nugwi ba bono hamjak hwno ha? Tokha boga tamo hwnwi nwng saimaya kho, wansa tai Tiprasa tamo hwnwi nwng saisimaya kho, ba, ba, tabo wansa bai jeswk kadulwi tol khilai tolwi tabo wansa no wansa kaham nari. Aswk bwrwi kaham se wansa bai na ekdom wansa se ekdom boyfriend swnam khika. Chwngbo kom se kom kisa hands up haino ma tongla sa. Over acting करता है साला, over acting की औलाद। Chwngno khe nukjakliya hai jeno o Debbarma chwla no hwnkhe chosma o bandrijwk bwrwi Debbarma chwla no hwnkhe gangla chawi khali rwkjakmai khajago. Wansa chwla no hwnkhe mo bwrwi swnajwkma chini chawi twima hai pura twijago. Ang bagwi ni wansa no se swnam khika boyfriend nahari. Bapa re, uff, o nono ang nugwi wana male, nini masong ba, nwng o hamjakmung love story no chajak chajakya, abo le semiya, tabuk ang le chajakya hai se. Ekdom nwng a wansa bai kadujari. Acha. Rwjari, phati rwjari, gig. अबे साले, जो Rwjari, gig rwjari, pura pregnant khai. Mane, aptur khairjak nang nwng hai se. Khichlang kotor jwkma, nwng to bwrwi naithok, nini khichlang kotor hwnwi figure kaham hwnwi nwng to Instagram o ekdom reels video no khaikhe, reels hwn tamo hwn, amo hai video to khaikhe, hai phano khichlang hai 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 khe phunugwi, ano hai hai khe waisa phunukna nang hai de hwnkhe aswk kwchangmani season rogo nini o hapung dulni dulni kotor kisa mane porsa khe nugwi tongkha bwlasa hwnkhe kwchang season rogo kamchwlwi, inner tinner pola sorok bai bwrwi khe nwng reels video rok khaikhe nung ha kom se kom, bwdam rok phano hai khe rok phano thepa riya karwi phano ak nini ak kamchwlwi rok phano tei kisa amtwi khe rok phano 30,000 rok bai chakha tei ekdom nini bo pura hai khe hwnkhe pura lupaisa se nukjak tongphai ni bwle ekdom bwrwi naithok ni atwi tangni like comment follow manna bagwi a mobile thani kotor kotor no aswk hot sexy khe rok phunukna nangya bwle nwng bwrwi naithokgwi tamo wngkha nini. Hai, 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 korsa, hai, korsa, bwrwi sengkha mo, hai, ba, bwrwi jati system khe po, ekdom alag system khe po, wano, koli phunuk bwlwi khichlang phal wano, dur dur khainai, tar phola se po. Hai, hai, khai borok kisa, bini o mobile thai dul dul khe pura poriskar khe nugwi tongwi de, wngkha. Wano, wano, ta kolom season se do, omtwi khai, omo hai khe kamchwlwi pola sabai, inner pola sabai, reels video khaikhe khaikhe ba khe kwchang season rok le pola sarok bai khaijak ba, ta mane guys norok bujidi. Mobile thani thani kiching misa hot to sexy khe phunuk khe tabukni chwla rok to. Ane like khaina, comment khaina, follow khaina, omo hai de diba, aboni bagwi no bwrwi bo kisa a trending no phunuk kha ta bo kisa, khe ang khe tamo samung sana muchungo, salani a hapung dul dul ni wan kuchuma dapsa dap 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 re prai chem re aphuru khe, aphuru khe bole, aphuru khe bole nwng tamo no sai man, aphuru khe loi ta akon hoijak hai, khe phano hapung tupung body sudi kwrwi rok borok no aphuru aptwi mangani aphuru khe pura ekdom nang nang gini. Ang imang manman bithi tongo. Obo cha hinkhe nongni uklogo bwrwi ali ali si phaiya no te. A wakma bwsa phaikhe tan buma nwng. Imango bithi maya da, an imango bithi mao nini a boni chao no. Tini dino nahari. Control sini tongkha. Nini a je imang nini a bithi ekdom nangkukmani pura. Tamo bwrwi dino 10 jona logi rwtharo dino. 10 jona baki dolo dino 10 jona ana logi rwo bwrwi le rwthai le tongwi manai ba. Acha. Nahari ta cha khani hwno. Ha? Buini bwsa ta hai hai ke mahi mana. अबे साले। Kai obo ang tabuk nini a pahni boni chao omo emon jemon khatarnak wngwi thangkha. Omo ang tabuk bwrwi khe koi bernai bwrwi khe holi risinai. Homdin amtwi mangsa wngwi toisu nahari. Homdin amtwi mangsa wngwi toisu bo. Tamo le bwrwi le rwthai tongna hwno. अरे बाप रे, ये तो धोती खोल रहा है। Ha? Tamo le bwrwi rwthai tongna hwno. Nini a pahni boni di ang chakha chakha buini buini taisa ta char dige bukhe pura riphi phan tongnai jachi. Dino 10 jon phaima se ang swngjaya ku. Tamo te pajon dino phaijak na ku bwrwi. अरे बाप रे। Are, tamo hwno? Ha? Omo tamo? Ate khe rok da bajo khoda rok thang jere hwno. Ekdom, ekdom depression ang klai suka men raja. Ang imango manman kaisa bithi tongo. Haibaidi jogajog khaibaidi ang bai. Hambai. Ao, phai tongo, thanks, hambai, phai tongo ang, phai tongo, o phainai sapta no ang phai tongo. Tamo hwnkhe le jogar khaima le nwng wngri bo mano, hamri bo mano, hwnkhe to. Omono kisa camera bagwi ang phai tongo, hwnkhe phainani bisi ler gra nasingwi tongdi. Amo imang sabai phaijago, je bithi chairok je nini nomo omo hai system khainai, bono ma komwi rwnai, bono ma holi rwnai sao. Hwnkhe abo tei bithi chairok holiya kho, abo nwng simi no bwrwi khe bo ma holina abo ang simi ang phai tongo. Tangkhe phai tongo do. Omo ang jeske bo hoi nung nini a bithi se emon jemon khatar rang rang thaka ang tono chana naio. Sujug subida wngsukliya pura. Ekdom Nokni se ongkhor liya. Hingke tamo samo hai hai khe roi phano ang nini nogo phainai. Hwnwi bathar rogo tepsa khe phano abo rogo nwng buji suja abo hamri di do buji khna bole ang tamo sana naikha. Hingke tini bwkha joto so goodbye, tata, bye bye. Video hamjak channel subscribe and like, share, comment khai ta phuri please.